Escribo. Anudo palabras para conjurar el olvido, el mar. El olvido es el mar, la líquida circunstancia del tiempo, y la memoria, esa borra de luz que dejan los días, acaso una isla. Ítaca, por ejemplo. Navego a Ítaca. Atado al mástil atravieso el laberinto de voces que brillan y mudan de sentido. Odiseo bajo las estrellas. Extraño del mundo, su grito crece a la deriva. ¿Dónde está Ítaca? ¿Dónde está la tierra que me nombra? ¿Dónde está la palabra que habito? Escribo. Con un hilo de voz coso la trama que me sustenta. Odiseo enamorado de las sirenas, y sin embargo, sujeto al índice al cual se anudan las palabras, a su nombre, al tiempo, tejido y destejido a la distancia, en Ítaca, escribo.